Tere taas vaatama Piletilevi noort tegijat. Mina olen Melissa-Mariel Korjus ja mul istub vastas täna Gretel Kuusk. Tere! Gretel, räägi endast natuke lähemalt. Kui vana sa oled ja millega sa tegeled? Mina olen siis Gretel Kuusk, nagu sa just mainisid. Ma olen 22-aastane ja ma tegelen igapäevaselt pildistamisega, ehk siis peene nimetusega fotograafiaga. See on ka põhjus, miks me sind täna siia kutsusime. Millal sinu fotograafia huvi alguse sai? No see sai alguse... On minu jaoks on kahte sorti inimesi. On inimesed, kes on nüüd... On siuksed, kes lihtsalt üks hetk mõtlevad, et tahaks pildistada ja tahaks teha. Ma olen see inimene, kes on vist nagu lihtsalt eluaeg pildistanud. Ma olen elanud terve oma elu albumites, ennast nii-öelda imetlenud, koduvideoid vahtinud multikate asemel. Aga ma arvan, nagu see sai alguse kahjuks või õnneks reidi ajastult, kus ma siis nii väga soovisin endale kaamerat, millega pilte teha. Ja ma... No see oli äkki viiendas klassis siis, äkki, ma ei tea, kui sa said oma esimese kaamera. Jah. Ja siis, aga see oli lihtsalt selleks, et jäädvustada seda, kuidas ma olen ise endaga ja enda sõpradega nii-öelda. Ja sealt sai alguse ja kogu aeg need kaamerid jäid ainult lahjemaks ja lahjemaks. Ja ma nagu tundsin, et ma ei saa teha midagi nii head, kui ma tahaks. Ja ma pidin kogu aeg vanematele tõestama, et ma tahaksin midagi paremat. Ja niimoodi see nagu läks ja nagu ma ütleks, et aktiivselt ma hakkasin sellega ikkagi nagu tegelema gümnaasiumis. Siis märkasid, ma arvan, kool märkas seda nii-öelda minu oskust, sest et ma pildistasin kõikidel välireisidel meie tegemisi, ma pidasin blogi. Ja kui võib öelda professionaalselt hakkasin tegelema, siis see oli esimesel ülikooli aastal, kui minu vend, kes töötas ürituskorraldusagentuuris, siis ta kutsus mind meie pere tuttavate hõbepulma pildistama. Ja sealt siis ütles Kuusk.Ü firma juht küsis mu vennalt, et kus mu vend siis mind peidus on hoidnud. Kui tore. Aga kaamerad on ikkagi ju väga kallid ja kogu selle tehnika peale läheb tuhandid ja tuhandid eurosid. Kuidas sa oma vanematele selle ära põhjendasid ja tõestasid ja kui lihtne oli nende käest see raha kätte saad ja kui palju sa ise panid raha sinna alla? No algselt oli ikkagi niimoodi, et isegi kui ma soovisin midagi kallimat, siis ma arvan, mu vanemad olid alguses ikka sellised, noh, mis me ikka ostame talle selle, et tal ei ole seda vaja ja et nii kui nii viskab nurka nagu iga teise muu asja. Ja mu ema alati moosis mind ümber mingite paremate lahendusteni, ehk siis ta ostis mulle odavamaid ja mingid hübriidsemaid lahendusi. Ja siis ma olin ka alguses väga sillas, aga siis ma lõpuks ikkagi saan aru, et see ei ole see. Ja ma arvan, et see pidev mingi blogi tegemine, ma arvan, et kui ma olin 6 aastat teinud blogi, siis vanemad, ma arvan, lõpuks nad andsid alla nagu. Ja sain emalt jõuludeks kaamera. Ehk siis ma ei pidanud ise midagi. Ma arvan, et ma panin sinna kogu oma aja ja kogu selle pühendumise. Ma arvan, et see oli see panus, mis ma sinna panin. Millal sul tuli see teadmine, et nüüd sa oled piisavalt võimekas ja hea, et hakata ka raha küsima selle eest? No see tegelikult tuli ikkagi väga hilja. See tuli, ma arvan, 2 aastat tagasi. No esimesed sessioonid oli, ma ei mäleta neid, see on nii hägune piir selle raha ja kõige vahel. Ma nagu teadlikult esimene sessioon, mille eest ma tasu sain, ma sain brauni koogi. See on nagu kõik, nagu ma mäletan, et ma tegelikult oleks tahtnud raha selle asemel saada. Aga kuna see sõprade ja kliendi piir on nii imeõhuke, siis sa ei küsi oma sõpradelt raha. No tihti ongi ju kliendid ka sõbrad ja kõik tuttavad, et sealt kogu see kliendi baas ju alguse saab. Jaa, et ma seda tõesti ei oska määratleda, aga ma arvan, et see oli pigem sinna ülikooli ajakanti just see aeg, kui sa saadki nii-öelda täiskasvanud inimestelt aru, või nad annavad sul aru, et sa päriselt peaksid küsima raha oma töö eest. See on selline reality check veits, et ma ei pea enam koogi eest. Kui palju sa oled pidanud õppima fotograafiat ja koolitustel käima? No kuna ma tahtsin 8. klassis saadik minna Balti filmi meediakooli ja ma sinna ka läksin, siis esimene ülikooli aasta ma tundsin, et ma ei pea mitte midagi tegema. Mul ei ole midagi õppida ja mul ei ole midagi teha, aga ma sain suhteliselt ruttu aru, et
ma ei tea mitte midagi. Mm-hmm. Ja siis ma ülikoolis õppisin peamiselt valgust, sest et minu jaoks on pildistamine pigem selline, et minu jaoks on see tulnud ajaga, see nägemine, see, noh, sa oskad panna tähele mingid asju, ma oskan panna tähele, kuidas kedagi jäädustada niimoodi, et ta ise jääks rahule. Ja aga seda ma pole pidanud õppima pigem just neid tehnilisi asju, mm-hmm. aga ma olen pigem selline YouTube õppija. Ma olen käinud ka ühel koolitusel, kahepäevasel koolitusel, aga jah, noh, ülikooli 3 aastat, aga see oli ikkagi midagi muud, ma õppisin mm-hmm. filmi. Et ma ei õppinud seal fotograafiat. Mm-hmm. Ma sain pigem seal aru sellest, et ma ei taha mitte kunagi filmi teha. See on ka hea teadmine, mm-hmm. aga kuidas kool on üldse mõjutanud siis sinu seda karjääri arengut? Ma arvan, et mul oli ülikooli alguses 2 valikut. Ma kartsin, et ma ei saa BFM-i mitte kunagi sisse, et ma ei oska inglise keelt, mm-hmm. et ma ei saa seal hakkama. Ja siis ma mõtlesin, kas minna fotograafiat õppima mm-hmm. või filmi õppima. Aga kuna ma sinna Balti filmi meediakooli nii väga olin tahtnud saada, siis, mm-hmm. siis see tunne oli, et nagu... Et mine siis ikkagi sinna videot õppima. Ma arvan, ülikool lõpetaski lihtsalt seda, et ma ei taha mitte ühtegi sekundit videot filmida. Ja et ma tegin ülikooli kõrvalt juba nii tugevalt fotograafiat ja ma sain aru, et ma tahan teha ise ja ma tahan olla üksi selles ja teha pilti. Kui raske on Eesti fotograafia maastikul jõuda sinna tasemele, et sa oled ka nüüd tõsiselt võetav fotograafi, kui palju need teised fotograafid oma koha eest nii-öelda võitlevad mm-hmm. või kuidas see Eesti fotograafia maastik on? No praeguse seisuga on see, et ju iga teine inimene on fotograaf. Ehk siis mina leian seda, et mind on väga aidanud. Ma ei pea ennast nimekaks või edukaks fotograafiks, aga ma arvan, et see et mul on iga nädalaselt tööd, näitab, et inimesed usaldavad mind. Mm-hmm. Ma olen üli tänulik sellele, et ma olen käinud Tallinna 21. koolis, et ma olen sealt saanud sellise suhtlusringkonna ja sellise tutvuse baasi, tänu millele ma saan veids ka purjetada. Mm-hmm. Sest et jah, ma võib-olla teen head tööd, kuigi ma ei taha seda vahepeal isegi nagu tunnistada, aga noh, mm-hmm. ilmselt ma ju teen seda hästi, kui mul ikka veel on tööd. Yeah. Aga ma arvan, et see, et teised levitavad minu nime ja nad usaldavad mind ja nad soovitavad mind edasi, mm-hmm. on aidanud mind edasi. Ja. Ma tean, et paljud inimesed ei saa aru, et miks fotograafide palk on nii suur või miks see tasu on mm-hmm. nii suur. Et kas sa räägid natuke sellest protsessist, kui suur aeg läheb pildistamise peale ja mis aeg kulub kogu selle järeltöötlusele? Ja. No tihti öeldakse, et miks sa küsid 100 eurosi selle eest, et ma ei tea, sa nuppu vajutad. Vajuta ise siis seda nuppu, kui sa väga soovid ja raha kokku hoida. Et see pildistamine, see pooletunnine sessioon on nii väike osa sellest kogu protsessist, sest et ma ju noh, alates kirjade vastamisest, sellest, et ma üldse konsulteerin sinuga, mm-hmm. et mida sa soovid ja et ma saaksin sinu soove ja asju üldse hakata täitma, siis et ma tulen sinu juurde tunnine, sest see on minu jaoks on 3 tundi päevas, sest et ma sõidan kuskile, ma veel genereerin neid mõtteid oma peas, ma otsin inspiratsiooni, sest et ma ei taha teha kogu aeg sama asja, vajadusele rendin ka stuudiot, aga noh, see on ka ikkagi veel väike aeg. Mm-hmm. Aga see, et miks mina olen jäänud selle juurde, on see, et ma ei saa aru pilte töödeldes, et aeg kaob, mm-hmm. nii öelda. Et see fototöötlus on nii nagu aeganõudev protsess, et ma arvan, et ma teen selle tunni aega ära, aga tegelikult ma istun 5 tundi ja teen need pilte. Mm-hmm. Eriti see oleneb ju sellest ka, kui hästi sa lõppkokkuvõttes mm-hmm. tahad seda teha, yeah. et sa ise ka rahul oleksid. Yeah. Aga kui palju on inimesed muutunud selle sotsiaalmeedia ajastuga? Kuigi sa oled ise ka selles kasvanud, aga kas sa oled pannud tähele, et tööd tuleb aina juurde, kuna inimesed tahavad kvaliteetseid pilte mm-hmm. ja kas inimesed on muutunud kuidagi enesekindlamaks või hoopis ebakindlamaks sellega seoses? No ma arvangi seda, miks on see põhjus, miks neid fotograafe, noh, kasvartud mind on nii palju, ongi see, et inimesed on hakanud harjuma enda pildiga,
mis neist tehakse. Nad teevad telefoniga igapäevaselt pilte, kas esikaameraga, tagakaameraga, nad julgevad öelda enda sõbrale, et tee minust pilti ja nad tajuvad seda, et nad tahavad midagi paremat ja nad on nõus selle eest maksma, sest et nad tahavad, et nende visuaalne pilt Instagramis, sotsiaalmeides oleks veel parem. Ja see on see põhjus, miks see nõudlus, ma arvan, on nii suur. Mm-hmm. Et pigem just inimesed on muutunud enesekindlamaks, nad julgevad ennast kaamera ees näha, nad julgevad kaamera ees olla sellised, nagu nad on ja see on nende jaoks nagu juba nauditav, sest et nad on harjunud seda tegema. Aga kuidas sa tegeled sellega, kui inimene saab pildid kätte ja ütleb, et talle ei meeldi see, kuidas ta seal pildil välja näeb või üldse see pilt, et kuidas sa sellistes olukordades ennast tunned ja kuidas sellega tegeled? See on jah, üsna sage nähtus, et ma saadan pildid ära. Minu enda parasid sõna on sellele, kui ma teen pilti, on ime ilus, ime äge, nii lahe, sa näed nii hea välja. Inimene saab sellest nii positiivse laengu, ta tunneb ennast üli hästi, siis ta saab selle pildi kätte ja ta on lihtsalt šokis, et sellest, milline ta siis seal pildil välja näeb. Sest et tema enda peas on tekinud mingi kujutelm, milline ta tegelikult on ja see ei vasta sellele, mis tema peas on. Aga kui palju aitab see, et sa näitad talle vahepeal neid pilte, et kas sa oled mõne inimese täitsa kurvaks teinud ja ära hirmutanud? Jaa, neid olukordi on ikka, noh, et nad näevadki seda, ma näitan tihed, nagu ma ei näitanud kogu aeg, et noh, vaadake, aga kui inimene küsib, ma meeldi näitan ja on olnud inimesi, kes on kurvad ja pisar silmis ütlevad, et aga ma ei ole rahul selle pildiga. Mina tegelen sellega peamiselt, et siis ise endaga selles mõttes, et see on minu mure, aga see ei ole ka minu mure. See on selle inimese enda nii-öelda probleem nagu ise endaga, et arvata endast paremini. Mina saan ainult teha seda, et öeldagi, et palun näita mulle endast siis sellist pilti, kus sa oled ise endaga rahul. Ja ma tegelen aktiivselt sellega, et ma ise ei saaks sellest kannatada, et mina olen nii-öelda süüdi, milline tema välja näeb, sest et mina ei saa sinna mitte midagi teha. Ja see on tema enda töö, millega ta peab väga palju vaeva nägema, et ta meeldiks ise endale. Ja peamine, kui ma saan seda nii-öelda tagantjärgi siis teada, et ta ei ole rahul sellega tulemusega, kuna minul on see töömentaliteet nii-öelda, et ma ei anna, on tund aega 30 pilti, minul ei ole see, ma olen kõik õnnestunud pildid, sest et see, mis minu jaoks on üliäge, ei ole tema jaoks võib-olla üldse nii ilus või lahe. Ja tihti peale ma olen öelnud ka inimestele, kui neil ei meeldi need pildid või noh, nad ütlevad, et jah, et ma paar pilti ikkagi leidsin, siis ma alati ütlen, et võta see kaks nädalat nädal ja ära vaata neid pilte. Et siis sa nagu sa unustad ära selle, mida sina mõtlesid sellest sessioonist, mida sina kujutlesid. Sa vaatad neid pilte kahe nädala pärast, pool aasta pärast täiesti uue pildiga, pilguga. Mina olen ise täpselt samasugune, ma vaatan ennast mingi pilti, ma mingi ma panen selle pildi kõrvale ja pool aasta pärast mingi ilus pilt. Alati vaatad tagant järgi, et noh, kui ilus see siis. Aga kui suur osa on suhtlusoskusel fotograafia juures? No see mängib ikka üli suurt rolli. Minu mõelest pildistamine ei ole lihtsalt see, et ma tulen sinna, ma teen sust ilusa pildi. See on pigem nagu elamus, mida ma sulle pakun. Sa saad elamus sellest, et ma jagan sinuga oma energiat, ma suhtlen sinuga, ma tunnen sinust huvi, et ma tahan nagu näha sinu parimaid külgi, näidata seda teistele ja tabada seda selles samas hetkes. Et ma arvan, et see, et ma suudaksin sind avada selle tunni, poole tunnise 15 minutilise sessiooni jooksul, on ülimalt tähtis ja ma, see on nagu väga vajalik, et ma oskaksin suhelda sinuga ja et sa suudaksid ennast sellest koorikust nagu välja tuua. Aga mida sa ütleksid nendele noortele, kes tõesti tahavad selle alaga tegeleda, aga tunnevad võib-olla, et nad ei ole piisavalt head suhtlejad või kardavad võraste inimestega kohtuda, suhelda? Jah, see on hästi suur vaimne töö ise endaga. Ma iga kord, kui ma lähen sessioonile, siis ma peas ikkagi genereerin mingid asju ja äkki või mis siis või nii, aga see on lõpuks jah, ma isegi ei oska öelda, mida teha, sest et ma olen ise eluaeg väga suur suhtleja olnud ja see ei ole minu jaoks mingisugune probleem suhelda inimestega. Aga ma arvan jällegi, siis kellegi teise jaoks on see väga suur mugavussoonist välja astumine, et sa ei jää oma pähe kinni nende mõtetega, vaid et sa päriselt räägidki inimestega. Ja et sa ei mõtle, mis oleks siis, kui ma ütleksin seda, vaid noh, loll muidugi öelda, et ära mõtle, siis lihtsalt ütle, et
muidugi mingid mõtlematud asju väga mitte, aga et sa pead ise sellest kapslist välja tulema nii-öelda. Ja mida sa soovitaksid üldse noortele, kui nad tahavad fotograafiaga tegelema hakata, et kust alustada, kas osta endale oma esimene kaamera või minna alguses kusagile koolitusele, et kust esiteks teada saada, kas see ala sulle sobib ja kuidas siis edasi minna? No õnneks tänapäeval on see, et meie telefonid on täiesti võimekad. Nad on, see on uskumatu, mida telefon suudab teha. Ma arvan, et ei lähe kaua aega, kuni inimesed ei tahagi endale seda kaamerat, sest nad teevad selle telefoniga kõik ära. Aga ma arvangi, et kui sul ongi see soov nii suur, siis sellest telefonist kasvabki lihtsalt see vajadus, et minna millegi parema suunas ja õnneks tänapäeval on nii palju odavaid võimalusi osta endale väga kvaliteetne kaamera, kogudagi raha, saadagi endale see esimene kaamera, uurida nende objektiivide kohta, mõelda seda, mida sa üldse tahaksid teha, kas sa tahaksid loodusfotosi teha, kas sa tahaksid portreet teha, mitte mõtlematult suvalisi asju kokku osta. Pannagi see nii-öelda perspektiivi paika, kui sa tahad sõpru pildist, või mitte sõpru, vaid inimesi pildistada, võtta oma sõbrad, need on su kõige lihtsam viis, kuidas saaksid aru, kas sa tahad seda teha või sa ei taha seda teha. Ja ma arvan, lihtsalt kogu aeg pildistada. Kogu aeg. Aga ma küsiks üksse küsimuse ka veel enne lõppu, et milline on olnud kõige ekstreemsem olukord, kus sa oled pildistanud? No mul esimene asja, mis tuleb meelde, on see, kui ma käisin eelmine aasta kevadel. Käisin ühe paariga, ma ei tea, kas see oli nüüd maikuu. Maikuus käisime Rummu karjäärise vees pildistamas nii-öelda suvist veesolemise sessiooni, kus siis õues oli, ma arvan, mingi 7 graadi, vesi oli äkki 4 graadi, aga kuna nad on aktiivsed talisuplejad, siis nad tegid seal vees üks näo, et neil on seal hea olla. Ja ma olin ise umbes siia maani vees, aga kuna sa oled ise nii adrenaliini täis, siis sind ei huvita, et sul on vesi peagu tagumikuni. Keha on lihtsalt täis soojust ja sa ei jõua isegi mõelda sellele, et sul on külm. Ja milline on sinu kõige selline ägedam või suurem üritus, kuhu sind on kutsutud, et mille üle sa oled tõeliselt uhke olnud? No minu jaoks vist ikkagi, kuna minu esimene pulm oli ikkagi eelmine aasta, siis see on minu jaoks nii suur asi, isegi kui seal ei ole palju inimesi, seal on 50 inimest maks on ju, aga see on nii suur tunnustus sulle, et keegi usaldab sind. Ja ta ütlebki, jah, ma tahan sind enda pulma pildistama, sa ei ole mitte ühtegi pulma, mitte kunagi teinud, aga ma väga usaldan sind ja ma tean, et sa saad sellega hakkama. Ja see on suurim tänulikus sellele, et keegi on mind märganud, keegi võtab mind oma tähtsa päeva osaks ja kogu see mälestus sellest päevast sõltub minust. Ma arvan, see on suurim tunnustus, et see ei olegi mingisugune suur sündmus kuskil Saku Suurallis või kus iganes. See on mingite inimeste jaoks ainus päev elus ja sa saad olla osa sellest. Ja lõpetuseks ma küsin sinult kolm sellist kiiret ja lõbusat küsimust, millele siis kohe vasta ära üldse ei ära mõtlegi. Kõigepealt, mis on su lemmik peretraditsioon? Esimesena tulevad, et sünnipäev. Sünnipäevad on meil väga lahe traditsioon peres. Mulle emme on alati öelnud, et ma olen alati saanud kell 0000 mingil viisil siis õnnesoovid. Ja samamoodi ka siis emmele ja kogu perele, kui on võimalik saada teha seda siis vastu. Sest see on see, et emme jaoks on see selline, et kui sa saad kell 0000 enda õnnesoovid, siis sul on nagu kaks korda sünnipäev. Sa ärkad hommikul üles ja sul on jälle sünnipäev. Sest et kui sa saaksid hommikul, siis sa oled terve päeva selles sünnipäevas, sa lähed magama ja siis on läbi see sünnipäev. Aga kui sa saad süda ööl selle õnnesoovi, emme on mul muidugi täiesti hull, teevad mul sõpradega siuksed üllatusi, et ma lihtsalt röögin seal voodis ja see on ulme. Seda üllatusmomenti on lihtsalt nii mitu korda selle 1-24 tunni jooksul, et sul ongi selline tunne, et see kestab nädal aega. Ma arvan, see on lahe. See on väga lahe. Järgmine küsimus. Mis on kolm peamist mõtet, millele sa igapäev mõtled? Ma arvan, pere,
enda elukaaslane ja raha. Ja tahaks süüa ja magada ka. Ja võt, need on, jah. Ei võta. Ma arvan, et need on nii siuksed. Ma arvan, tegelikult, jah. Ma arvan, kuna ma ei mõelnud absoluutselt hetkel, mida ma välja suust ütlen, siis need olid esimese asjad, mis mul praegu lihtsalt meeldud tulid. Ja kuna mul ei ole kõht tühi, siis ma ei mõtle, ma arvan, toidule praegu. Et kui mul on kõht tühi, siis ma mõtlen väga aktiivselt toidule ja ma mõtlen sellele, mis ma pärast söön. Ja viimane küsimus. Mis on asi, mida sa mitte kunagi enam ei teeks? Aga võitab. Ma arvan, ma ei läheks mitte kunagi tagasi gümnaasiumisse. See oli nii kohutav periood. See oli üliäge periood, aga ma suhtlen nende samade inimestega edasi ja ma ei pea minema gümnaasiumisse tagasi nende inimeste pärast. Ja kõike seda muud raskust kannatama. See oli lahe periood, aga ma ei läheks sinna mitte kunagi tagasi. Aga aitäh sulle väga vahva intervju eest. Teie ees oli Gretel Kuusk. Ja meie teiega kohtume juba järgmisel kolmapäeval, kui tutvustame teile uut noortegijat. Aitäh vaatamast!